Doedd neb ohonon ni'n disgwyl treulio'r wythnosau diwetha yma dan glo, felly i nodi diwedd tymor a diwedd cyfnod i fyfyrwyr y flwyddyn ola, dyma fynd â chi ar daith. Nid trip y traeth, na, ond gwybdaeth gyda staff yr adran drwy'r uchafbwyntiau llenyddol fydd chi'n ei hastudio yn ystod eich cyfnod gyda ni. Cehelyn ddoeth, Cymraeg coeth, cyfoeth Aberllaw. Hyd y mae, iaith Gymraeg, a hyd y tyf hadau teg, hardd ifor, hoeryw ddefod, hir dy gledd, heir dy glod. Ni phrofaist dan ffurfafen, gwe mor gaeth a Gymraeg wen. Cenedl heb iaith, cenedl heb galon. At brydydd ar awenydd wen, dywedaf nid ydw i fyw adwen, ond credaf mae bardd caridwen, sŵn y pair sydd yn y pen. Siaradwch yn Gymraeg a chenwch yn Gymraeg. Beth bynnag fo chi'n neithiwr, gnewch bopeth yn Gymraeg. Ac mi glywaf grafangau Cymru'n dirdenu fy mron. Dyw am gwaredo, ni allaf ddianc rhag hon. Cymraeg, Cymraeg, Cymreg. Mwyn ag ystor arigyd ys o'r níl ontw acio y mas deina. Ach fylle gael tror nôr chwynnu pyn ffos a hwgdifse an chorle chrianna. Y tric i'r heniaeth bob tro yw cael ifanc i'w lyfio.